Герой дөйді тугар аян. Икки тыһынчы сүрбе бир сылга, бир дөйдулаахпыт Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов төрөбүтэ сүз сылатуоларынан улууска Герой Попов сыла биллериллибитэ суруйарбар төрөт болла. Жоммун кытарыр деттен булааннан Герой дөйді тугар баран келерге толкуйда буппыт. Атырча хайын ортото аян жонун быһытынан сарсыарты сөпкө соҕустуран эһэм уас патриот саҥа масыынатынан туруннубут. Күлүмүртэс күн уһуктаат, күлбүтүнэн үөрбүтүнэн тахсан сылаас тыынынан угуттаан барда. Мантан саҕаланы, аанын тэлэччэ ыһы, эрдэттэн билэмнэммит мая сыымах сыҥаһалаах маршрутунан күүтүүлээх аяммыт күнэ. Майаттан сыымакка диэри 6-15 биэрэстэ, онтон салгы 6-7 биэрэстэ диэтилэр. Өрөтөр болбата, аян суолун кытыытыгар турар бэрдьигэстээх диэн хос эһэм дойдутугар кэллибит. Сер быһытынан сири дойдуну арыылаах ылаадьынан аһаттыбыт. Булыргы кэлҥэ дьон сэргэ сөбүлэн, кэрахсээн олохсойбут сирэбит. Күөлүгэр муусаннынан балыктааһыҥҥа, сыырҕалаах атынан чурапчыттан, амматтан чиийэ кэлэллэр үһү. Онтон суола дирэбинэни ааһаат, суолар оҕон туорур аныгы муостаҕа кэлэбит. Суоларах улуу үлүөнэ уҥа салаата. Кини хуна 200 сүрбэччэ биэрэстэ, амма сириттэн саҕаланар диэн эһэм этэн харда. Салгы бэдьимэнэ харан сыымах диэки салаллабыт. Эһэм миэхэ туһайан манны катиилэрдээх болла. Историческай ытык кэрэ бэлиэ сирдэргэ тиэбит. Улуханнык саҥарар, күлэр салар сатаммат. Хартысканы туһанаар эрээри бэйэҥ соҕотоҕун түһэртэн туттунуоҥ этэ. Бөлөҕүнэн элбэх буолан син даҕаны, ийэ юлға кэрэ көстүүлэрин таба көрөн түһэрэ сатаар. Маҥнай атыыр тириити сайылыкка кэллибит. Федор Попов дьоно, аймахтара, манна сайылыыллара, оттуулара мастыыллара үһү. Көрүүлээх истиилээх үчүгэй туруктаах, ыпыраас сайылык дьиэҕэ киирэбит. Көмүлүө коһоох, былыргы остуол, тула мас ороннор бааллар. Ытык сиргэ кэлбит дьон сиэринэн, уот оттон аһаттыбыт, алҕаатыбыт, остуол тулаларан сэһэргэстибит. Онтон тахсаммын, отум аһыы, ийэ йылҕаны көрдүм. Үрдүк сиргэ турар буолан, ыраахха диэри тулам күөх тумарыкка сууланан турар. Федор Попов манна оҕо сааһаастаҕа. Бу мүөт сыттаах салгын, ыраах коҕорон көстөр мырааннар, ол турар бөлкөй мастар, мааны хатыңнар үчүгейке кирэҕа угуйдахтара, күүс уох сэниэптахтара. Кии уонна айылҕа быстыбат сибээстэрэ, итиннэ сыттаҕа буолуо. Бу дойдуттан саа-саадах тутан, ийэ дойдуну көмүскүү барбыт дьоҥҥон аллаах, олус кичэллэн, үөлээх гына оһуллубут Стелла, Герой Попов бүүһа баарабыттар. Арый тэйичи тиэммит Федор Попов сэриигэ бараргар бэлиэ хаалларбыт сэргэтин көрдүбүт. Тулата көрүөлэммит буолан сэргэ бигэ таҕа туруктаах турара астык. Төһөтүн дэйэн ауончаны арый кыйбат сылаастаҕа. Аны кыстыыр сирдиригэр сыҥаһылаахха тиэбит. Чуга сэбит. Саҥардыллыбыт дьиэ буолан биэрдэ. Тэлгэһэ, дьиэһэ, таһа ырааһа сүрдээх. Бүгүҥҥү ыраас халлаан, дьоллоох олох иһин олоҕун толу куурбут, хорсуннук сэриилэспит сахан юргун уолгар, сүһүөхтүн сүгүрүйэ, кинини бүөбэйдэн, көрөн истэн улаатыннарбыт ытык дойдуга, махтана саны аяммытыгар торуннубут. Төннөн иһин умайбыт диэн ааттаах сиргэ тохтуубут. Манна Федор Попов сол солуу сылдьан бэбиэскэ туппут. Сол кытыытыгар анал бэлиэҥ оҥулубут. Салгыы сыымакка тиийэн сирдьиппитигэр махтанан араҕастыбыт. Элбэҕэ билэн көрөн,
Тыыннаах айылҕаттан, бэлээ сэртэн дойдуттан, өй санаа чэбдигирэн, кинилиин тэҥҥэ кэпсэтэн дууһуйдубут, астынныбыт.